Hvala Miloše, u sredini. Tako je. Tako, Čoki, i ovo. Filipe, Gledamo linije. Evo ti Miša. Tako je. Ajmo Miki. Ajmo. Ajmo Jurke. Ajmo Jurke. Mirno, Fičko. Mirno, lopta, mirno. Bravo Kosta, bravo Kosta. Ajmo Miloše, ajmo Miloše. Ostani tamo, Miki. Dobre Kosta, evo ti taj. Evo Filip, dođi Fičko. Ajmo Jurke. Bravo Karlo, bravo. Evo kole, bacaj. Kraći tamo Miloše, izveđe Filip. Ajmo. Mateja! Priđi u Fičo, priđi. Ajde malo, Mateja! Sad su okrenuli leđa, opet su počeli. Ajmo Mateja, napred. Milosavljević, Ne ajmo žuri. Mišo! Dribling, Čok. Ajmo Jurke! Bravo, Čok, jedno. Ajmo, sama, gledaj loptu sama. Dođi Tadija. Dobro je, ranije Tadija, bravo, sve je dobro. Ajmo Mišo, ajmo malo, Kole, čuči bravo, Mateja. bravo, Čoki. Ajde slobodno idi, šta ćeš ti sad? Malo Pazi se da pomeri. vidi kole malo. Tu pomeri se do mi, tako, koga čuvaš. Pomeri se sore, gore, Aco. Ajmo naša. Ajmo Jurke! Gore, Jurke! Tadija, idi gore. Miloše, nazad, Miloše! Tako, bravo, Aco. Bravo, Kosta! Jurke! Ajmo na loptu, Jurke! Priđimo, bravo, priđi Tadija malo unutra, evo, uzmimo je, priđi još malo unutra, ajmo Tadija dalje, nema veze. Dođi Jurke ovdje kod linije. Malo nazad, malo nazad, evo, prva glava. Ajmo Jurke! Evo, Da, ostavi Mišu, ajde. Tu Miloše, ostani tako Miloše. Bravo Miloše. Evo ti Jurke, napred Jurke. Napred, pored linije, dugačku. Tako je. Bravo. Opet isto Aco. Ajmo ponovo, Tadija čuvaj leđa Santu, gledaj loptu, gledaj loptu koja. Gledamo loptu. Ajmo Jurke, ulazi malo, tako. Bravo Fić, ajmo gore Čoki, ajmo Evo gore ti, Čoki, evo ti ajmo gore Mateja. ovdje, ajmo gore Evo ovdje. ti. Gore Tadija, ajmo mirno. Mateja! Ajmo malo! Ajmo dalje, dobro je, ajmo dalje. Ajde Mateja, sad si se Fićo uhvatio. po čestice, Fićo. Priđi ovdje, kole, vidite, evo, daleko si. Evo ti Mišo. Evo odmah, Primi Miško na loptu. Tako je, Ajde ideš Miško malo. malo. Tako je, bravo. Njihova. Ajmo Mišo, ne možeš tako da čekaš loptu. Mateja, uprmi se Mateja. Čoki, korner. Duga korner. Tako, ajmo ponovo naša. Baci je samac, baci dugu loptu, ajde, ostavi samcu. Ajmo Jurke, opet gledaš utakmicu, Kole, dođi nazad, Kole, ovdje. Mišo, Kao dođi, zadnji. dupliraj njega. tako, Duga na dupliraj Ognjena, njega. ajmo. Ajmo, evo šut. Ajmo Mišo. Faul, ajmo Mateja. Dobro, Ajmo dobro, Savljeviću. utakmicu, nema veze, ajmo dalje. Aj nazad, Ne, loptu, nije nije tamo faul gol. kod golmana. Faul kod golmana, ajde. Kod golmana faul. Dobro je, igra, evo ti Kosta, ajmo. Kosta. Sudac, sad može do kraja da iznese na 5. Do linije može. Kole njega, tako je, kole njega. Ajmo Jurke! Ajmo Mišo, šta si se uplašio? Ajmo Jurke! Ostavi loptu. Evo ti ključi, ajmo ključi. Čekaj, ključi. Ognjen ovdje kod Čokija. Mateja, što ono se pomeri, dete moje, šta si se uplašio? Evo ti Mateja. Ključi, evo ti Mateja. Evo ti Mateja. Odmah Ognjen gore. Bliže Tadija. Priđi mu sad, Miloše. Kosta, ne puštaj, Kosta! Evo Ognjen, ajde brže Ognjen, ajde Ognjen. Ajmo Mišo, nazad, evo ti osmica, Mišo! Ognjene, beži u prostor, što prilaziš, imaš prostor, gdje dolaziš po loptu? Idi gore, može do djavo da baci.
Možeš da priđi samac ko šestice, samac ko čest. Pazi, najde ko iza njega. Samac ovdje, samac. Kuraj. Čoki pas, kuramo. Trčimo malo, vidi, Matija, Kosta, ajmo malo. Ajmo Mišu. Izgavaj. Dobar, Mateja, ajde malo, dete. Sad se uprš, ajmo Miško izgavaj. Bravo. Ajmo Jurki! Ajmo Kosta. Mišo, može! Evo, bravo kole. Bravo kole. Ajmo Jurke! Čoki, jok! Čoki, jok! Čoki, jok, Beler, ne unutra. Ajmo Aco! Pićo, malo nazad, Pićo! Onda da trčimo Pred malo. gol! Pićo nazad još! Menjaj! Ovdje Aco uzmeš centar od Filip tog iza, a ti ovdje gol! Aco tog desetku, a Pićo levo. Ajmo tad je pomozimo. Tako je. Ajmo Miloše, pored linije, Jurke, pored linije gore. A priđimo, ne može toliko da ti baca, razmišljaj. Ajmo Ključi, ajmo Acu. Ajmo Mišu, ne gledaj, Mišo. Bravo Fićo, bravo, dobra je lopta. Bez faula, Filipe, bez Evo je. Evo je, evo ti da Miloša. Gledamo loptu. Dobro je, Ajde, ja tu poberi se do osmice, Ateja, do sedmice. Razmišljajte malo, samo gledajte utakmicu. Ali ne mogu se na ova primjer. Kacu, poberi se malo. Ajmo Mateja. Idemo Ognjene, bravo Ognjen. Ajmo Mateja, nosi. Idemo Tadija, vrati Tadija. Mirno. Jurke! Kuraj. Mirno, lopta, mirno. Jurke, aj Jurke, dođi! Ajde Luka, da trčiš gore. Da trčiš gore igra. Napred. Ajmo Jurke. Da se boriš Jurke. Luka, gore. Jurke, ajmo malo trčati, gledaš utakmicu. Čega se plaši? Pa vidim da se... Dođi kole! Deca samo treba trčati. Ništa samo gledate kuda. Više se ne trči, ne može ništa. Evo Matija i Kući, samo gledaju utakmicu. Evo te Matija! Ajmo povazi nazad, Luka! Ajmo Mišo! Ostani, Niđo, ostani Niđo!
igrajte, sad slobodno igrajte, ajde. Nino, Aco, guraj. Tako je, Čoki. Vidjaš, Čoki, vidjaš, bravo, Ajde, Čoki, bravo, bravo. Ajde, Golma, pa napucao na njega. Sudija, Napucao na svega. Nadija, izvedi. Nadija, možeš ti sa njim tamo, možeš. Idi na liniju, Filipe. Ajmo na liniju. Idi, idi gore. Brzo nazad. Ispucaj. A ne, bacaj. Ajmo Luka, idi. Bravo Luka. Bacaj Mišo, ajde. Ajde po loptu Mišo. Ajde. Ajmo Luka. Malo slobodnije Matija, šta se uplaš, igrajte futbol. Ajmo Ključ, evo ti Luka napred. A ne možeš toliko bacati. Faul. Ajmo Miloše, uzmi loptu. Navesti se fino, Miki, polako. Čekaj znak, Miloše, traži. Ajmo Miloše, pogodi samo gol. Ajde Fiću gore, Filipe! Ajde Fiću gore zadnje, ajde gore! Ajmo! Bravate, ajmo Miloše! Ajmo Miki! Može koć, ajde! Daj, Vanije! Dečko, davimo, ajmo Kolina! Ajmo Luka, trčimo Luka, šta je, boli? Ajde napred, ajde Mile napred da igra. Ajde. Dobro, igrat ćeš, ajde. Stani u zid, Emile! Ajde brži malo! Ajmo, verujem, djeca, možete da trčite kad uđete. Ništa igra, kod da ste u koče. Guraj, pas, guraj! Ajmo Miloše! Ja ne mogu da ovako igrati. Guraj! Tako, evo Ajmo Emile, sad si ušao, Emile! Ajmo Mišo! Evo si Milo! Mišo, dođi, ajde Luka, ajde da trčiš. Ajde da se boriš jedno. Ajmo Emile malo nazad, do pola, šta smo rekli, do pola dođi. Miloše, ajde malo, ništa nas nema u lici. Igraj, guraj! Evo ti Miloš, ajmo Miloše! Ajmo, bravo Kosta! Ajmo Kosta, evo ti Luka! Dobre Kosta, dobro si teo. Miloše, ajmo malo se tu. Ajde trčimo, ajmo! Ajmo ključi! Ajde na loptu! Poluvreme. Ajmo, A to je kao da se neka... ajmo Kosta, ajde! Voda ti je tamo, Ogi. Ne mogu se, ne može. Ajmo trčati. Trčite, borite se, ljudi.
tu idete nazad. Čišće malo, Kosta. Idete stavi i dugačku pored linije. Tu ću gledaš na to. Svi, dižete, pustite oči jade. Ovako može kuda, mogu hvatno da stoji na terenu, kako stoji. Ajmo malo veće da se borimo. Možda sad da se da izgledaju ili šta? Niže! Mene ne interesuje dok rezultat, nego ne vidim ništa, nikakvu želju, borbu, više. Date mi šansu i da posle samo gledate utakmicu. Pa nije samo da ne kad tebe loptu. Ako ne možemo uzeti loptu, ne možemo dati gol ovdje. Dobro, ajde. Ajde, samo slobodno. Ajmo, dosta ovdje, ajde! Ajde na te ovdje! Daj, Filipe, stani, Mači, stojiš u mjestu, stojiš! Malo više, pa naprijed ti on, ajde Jurke, bravo da trčimo Emile. Ajde Emile, ne odustaj, sad gleda. A trči samo za loptu, tu samo idete kad imate loptu. Ajde se vraćamo, bravo, Jurke tu stane, Jurke daleko. Dođi tu ispred njega Emile, Jurke tu iza. Tako je. Vracaj na teren, evo druga, sve sad na Jurka. Tako je, ajmo Jurke. Ajmo Emile. Ajmo Mišo. Ajmo Kosta, iznesi. Ajmo dajte, samo da trčimo malo. Ajmo ključi. Bravo. Ajmo, ustaj! Ajde malo, pa nek te tuku! Evo ti Kosta! Sad već ne. Ja ne mogu da verujem pola sata, evo ti Jurke! Ajde! Bravo Miloše! Ajmo Emile! Ustaj Emile, ustaj, ajmo ključi da loptu! Bravo! Jurke! Moj Jurke, priziraj se loptu. Bravo Kosta, ajmo Kosta! Ajmo ključi da trčimo, ne samo tu da stojiš tamo, nisi se, 2 metra nisi se išao će tom sebi. Ajmo Kosta! Uhvati! Bravo Kola, bravo! Ajde, daj više! Ajmo Kosta! Nadija, kad mu daš brže u trču se dilo, Nadija. Ključi! Aco, dvojica. Vrati sad. Dobar, može tako, dobar. Bravo, Tadija, bravo! Ajde Kosta! Ajde! Ajde, već ne ostane opet. Ajde ključi dole. Ajde igraj, ajde Miloše. Ajmo Mišo. Bravo. Dobro, bacaj, ajde.
Bravo, tad je odlično. Ajmo mi, ajde još malo da probamo, pa ćemo još mijenjati. Ajde. Evo ti Jurke, tako je. Ajmo Jurke! Vidi ga. Brani Iđo! Ajmo Mići, slobodno! Bravo Niđo, bravo Niđo. Dobro, ajmo Mići, nosi tamo, ajde. Ajde Miki je ispred gola. Evo ti Niđo na desnoj strani, Miloše, Mišo! Evo ti Niđo tamo sam! Ajmo prema golu, šut! Aleksa, dobro je Aleksa! Ajde Miše Konstantine! Uzmite igrača, vraćajte se, Miloše! Jurke, ajde Jurke! Ajde Luka ulazi tamo i da ti Idemo što Fiće na korner liniju. Emile, Odmah dete taj atak. Znači ga je, traži pet. ne tamo Luka, nego tu sredinu! Brzo trči Tadije, brzo trči. Dođi, Čoki, dođi! Alco, dođi! Mateja, može? Igraj desno nazad, Niđo desno gore, Niđo desno gore, ajde. Ti desno nazad, ajde, bravo. Nazad, levo. Evo ti Mišo, brže. Tadije suzi malo, Tadije, ajmo Niđo, gore Niđo. Evo ti Luka, bravo. Ajde još, neka Mišo, neka. Ostavi, Luko. Nemoj da je platiš ovdje. Aleksa. Ajde na loptu, Luka. Mino, guraj. Tako je. Bravo, to je Bravo, bilo. Mate, ajde Mate, bro. Ajmo Miki. Ajmo Čoviću. Čoviću, čvršće tamo Čoviću. Laki, idi daj šutiraj, sam si na sve. Uzmi Miloše, uzmi loptu Miloše. Idi daj šutir ranije. Čekaj znak. Čović sad je porta, Filip Zagor. Bravo, Ogire, bravo. Bravo, Niđo. Bravo, Fićo. Ajde. Ajmo Miloše. Mišo, šutni je jači, majku mu. Renat. Dobro je, sedi dole. Ajde, gledaj. Uzmi veći zalet! Dobro je, sedi dole, ajde. A 3-1. Ajmo momci, ajmo Miloš, ajmo Luka. Ajde da trčite malo, nemoj toliko nazad, Mateja. Ne moraš toliko nazad, pomerite se malo pa da uzmite igrača. Vrati, tako je. Ajde na loptu. Evo Fića, ajde, Fića ih. Ovaj suda samo svira. Desna noga, ajmo namesti Fićo. Fićo namesti. Povratna Tadija ostani. Idi gore kol u gol. Kole. Evo Tadija, brže, evo ga, daj mu je. Mišo! Iza tebe! I Tadija vamo, dođi ovamo. Filipe, ne treba ti znak, brže izvedi Tadiji povratnu i gol. Ne treba znak ako ne traži. Brže odire loptu. Evo ti Mišo, Napred Niđo, gore igraš, Nikola. Evo ti napred, Luka. Šta je s tobom? Bravo Mišo, evo ti Mišo. Opa, bravo Mišo, bravo Miki, to je to, ajde uzmi loptu. Ajmo Mišo.
Ostavi loptu. Kole, gledaj, Kole, vidi gdje ti igraš. Ajmo Miki! Mićo, nešto nazad, Nikola. Igra još. Filipe! Mićo, dođi vam! Ajde Jurke malo još da probaj. Ajde da damo još jedan gol. Ajde probaj. Ajmo Jurke, ništa je igraš. Ajmo Luka! Sam! Bravo Miki, bravo Miloše! Tu Mišo, pomerite se malo, niđu uzmi. Ajde Matija, pomeri se malo gore. Sedno, ajde malo, šta se sve? Tako je, Luka iza njega, Luka! Ajoj Luka, pa iza njega stani. Ajmo, primi je! Ajmo Mateja, primi je! Ajmo Mišo! Evo ti Jurke! Bravo Mišo, još Mišo! Ajmo Mateja! Ispucaj! Ajmo položi tamo! Izašla sudac, izašla! Izašla sudija! Sudija izašla čitava lopta, majku, da nemoguće! Ajmo Mišo! Jurke! Luka, ajde dođi! Ajde Miloš! Ajde! Ajde ništa Jurke, pa ja ne mogu da vrem! Sudac čitava lopta izašla! Bravo Mišo, evo ti Miloš, evo ti Miloš! Bravo Mišo! Mišo, imao si Miloša tamo, Miloša, dobro je. Mišo, dođi malo, Miloše! Ino, guraj! Tačna lopta, čovječe, ne žuri Tadija nazad! Ajmo Matija, brže malo, niđu, uzmi loptu! Šut! Ajmo Mišo, slobodno! Pa tako je Čoki, probaj! Pa tako je Aco, bravo! Napred! Vrati Mićo! Bravo Tadija, bravo dete! Bravo! Bravo Mišo, još! Bravo Novače, bravo Čoki, bravo Tadija, odlično! Nićo malo liđa, nazad Nićo, malo leđa, još malo leđa! Pusti! Bravo! Ajmo Mišo, dobro je! Tadija, dole tvoja, Tadija, Čoki! Bravo Čoki! Ezo, nađi on još Čoki, ajmo Aco! Ajmo uzimo je! Sam, kriloj, široko! Idi Čović, ajde! Matija, šta je problem, majku? Matija, šta je problem? Samo šeće, čitav utakmicu. Jurke! Jurke! Bliže!
Miki, Miloše, može? Pa onda probaj da pipneš loptu. Ajmo Mišo, slobodno. Ajde, ne puštaj. Sedi dole da vas ne čujem ove kako. Ne može da trči, ništa ne traži. Samo da trčite. Ključić, ne je bilo to. Nisi prešao jednog pola terena. Gledaš utakmicu. Bravo Miloše! Ne znam, nisam pratio. Pa nema više od 5 minuta do kraja. Ili 3. Vratimo! Miloše, ajde dođi, uđi unutra malo. Ajde dođi Miloše. 3 minute možda. Samo pred gol. Ajmo Mišo, Mati si redi, sve to naći igra. Bravo, bravo! Luka! Pa dođi na ovaj teren.